Digi Club بودكاست برعاية توب نت very internet people. رجعنا معكم في دي جي كلوب والضيفة متاعنا الثانية هي مدام سيهام شقرون شيف دو بروجي اكس انتربرونيا على فونداسيون بيات. اهلا وسهلا بيك. اهلا بيك واللي يسمع فينا الكل. مرحبا بيك لاله معنا في دي جي كلوب. دونك ديجا قبل ما ندخلوا في الاكtualité نتاع لا فونداسيون بيات واش نحكيو على سبارك كلوب هذه حاجه جديده نيو حبينا ساعه نعرفوا شنو هي الفونداسيون بيات بالنسبه اللي يسمعوا فينا ومش عارفينها بالضبط. Alors, la Fondation BIAT, comme son nom l'indique, c'est une filiale de la BIAT. Donc, c'est une association à but non lucratif qui est développée pour des actions pour la jeunesse. Donc, d'où le nom, il y a Fondation BIAT pour la jeunesse. On a 3 missions, la formation, accès à la culture et doter nos jeunes twins samterna d'un esprit entrepreneurial. Donc, l'axe à travers ça باش توصل هي معناها باش توصل تحقق لي ميسيون نتاعها عملت 3 axes. Donc عملت une étude à travers l'étude هذيك خرجت 3 axes. Donc l'axe culture, l'axe éducation et l'axe entrepreneuriat. D'accord. Et en termes d'entrepreneuriat, est-ce que ça fait combien de temps la fondation BIAT موجودة؟ Elle a été créée en mars 2014 la fondation BIAT. Donc تبارك الله توا قريب باش نخلطوا ال3 سنين. Donc 5 ans, donc à ce stade, donc il y a, est-ce que les études, est-ce que toi la jeunesse tunisienne عارفة شو معناها entrepreneuriat تحس تبدلت الأمور شوية ولا مازالوا؟ Donc c'est une très bonne question. L'axe entrepreneurial a été lancé en 2016. وقبل ما نبداو نعملوا les projets نتاعنا, donc la Fondation BIAT عملت une étude stratégique dans le bureau Roland Berger pour statuer un peu Tunis وين vis-à-vis de l'entrepreneuriat. Où l'étude a montré que l'esprit entrepreneurial en fait il ne s'acquiert pas في l'âge de maturité يعني وقت اللي هما في l'université يجي باش تقريهم انت معناها tout ce qui est entrepreneuriat واللي معاه. Il faut agir beaucoup plus tôt. L'esprit il a une capacité إنه يستوعب beaucoup. Donc la Fondation BIAT a pris comme action elle agit sur le jeune mais il a 15 ans. Donc la tranche d'âge adolescent exactement. Donc elle a confectionné des projets pour chaque tranche d'âge. أول tranche d'âge نخدموا عليهم les 15-18 ans. بعد tranche d'âge نتاع les étudiants وإحنا نكبروا. Donc pour les 15-18 ans بدأت بالو programme Spark يعني une étincelle يجي كيفاش le jeune هذاك اللي عمره entre 15-18 ans il ما يعرفش حتى شو معناها entrepreneuriat كيف انت tu vas lui inculquer cet esprit là ce mindset là. D'où le programme Spark اللي هو c'est un bootcamp de 2 jours يجيو فيه أكثر من 300 صغير يكون déjà اختار une thématique au préalable coaché par des étudiants في l'université اللي باش نخدموا فيها النهارين هذوكم كيفاش. Donc le but in fine معناها نتاع Spark Days انه le jeune هذاك يدخل عمره 15-18 ans face à un challenge كيفاش le décortique كيفاش يولي يراه une opportunité une solution une idée de projet et non plus un problème. Une opportunité business. Une opportunité business avec un business model canvas qui est simplifié. Bon احنا ما يربحوش فلوس mais il y a des prix. Donc كيفاش هما يوصلوا إلى pitch هكا l'idée هذيك قدام un jury la défendre ou كل Donc هذا c'est les Spark Days اللي هما ils ont été lancés من l'édition تاع 2016. احنا dès la première édition تاع Spark Days لقينا un engouement من عندك les jeunes قلت لك احنا نجيبوا plus de 300 jeunes وحبونا نقربوا لهم اكثر et 2 jours c'était insuffisant pour eux d'où on a pensé à instaurer les clubs et donc les clubs يعني فرد programme c'est le programme Spark هكا l'esprit كيفاش inculqué هو جديد ومش جديد فما جديد كل عام ديما يبدا فما جديد نقولك علاش مي ما يتمش جديد برشا خاطر يبدا زاد من l'année 2017 خاطر signature dernièrement nouveau club en tout cas on a instauré le Spark Club. Donc c'est quoi le concept Spark Club exactement? Donc le concept Spark Club ديما فرد mission inculquer la culture entrepreneuriale chez les jeunes اللي عمره entre 15 et 18 ans. Le process هو بيدو le club il est instauré dans une université que le lycéen il a besoin de se projeter dans le monde universitaire يعني c'est هذاك يقولش عليك انت تخليه il se projette نهار اخر. Donc il est coaché par des étudiants de l'université partenaire هذاك. Donc il y a des étudiants في le club et un coach senior اللي هو le prof il est juste là pour cadrer ou s'assurer du bon déroulement. Le club شنو il diffère من les Spark Days? Le club يخدموا على طول العام. Donc on va lancer le kick-off نتاعنا اللي هو في fin octobre حتى يكشي للفينال نتاعنا اللي هي في juin. Il y a des ateliers de génération d'idées, il y a des talks, il y a tout un process. Et les étudiants ils sont formés là-dessus. نجيبوا لهم un formateur pour les former. Donc كيفاش باش يعملوا les ateliers de génération d'idées là les lycéens. كيفاش باش يجيبوا des entrepreneurs ou des experts pour qu'ils partagent leurs expériences مع les lycéens afin de les inspirer. Donc
surtout le process. Bdina en 2016 avec 4 clubs. D'où les نقطة كنا بدينا 2016-2017 donc بدينا avec 4 clubs أول club دينا هو ال HEC ISG ENIT و ESSEC من بعد on a doublé زدنا دوفين تونس و استاد هي école de design avec مشينا سوسة ومستير مع إنيم وإنيزو وتوا on est à 15 clubs والحاجة الجديدة اللي انتريتها c'est la signature d'une convention مع l'université ISTIC اللي هي elle a instauré un spark club donc اللي في برج سدرية برج سدرية exactement effectivement donc اللي هما أكثر في البونليو سود نتاع تونس ولا يبداو قريبين سليمان دونك ولاية نابل ينجموا يقربوا هذيك هو كل كلوب يخدم على الانفيرونمون تاعو يعني على الليسي اللي هما بروش لي عندنا ان كلوب في قروان مع ايزي قروان عندنا كلوب في صفاقس عندنا افسكس فاكس وانيس فاكس عندنا كلوب في سوسه مع ايزيت سوسه وانيزو عندنا كلوب في قاسرين مع ايزيت قاسرين وعندنا واحد في قداش هو بلوز او موان سامحني النومبر نتاع لي ستوديون لي زيليف بلوتو اللي هما انتغري في لي ديفيرون كلوب هذوما قلت 15 كلوب تو هما 15 كلوب دونك شاك كلوب il compte au moins 30 lycéens في كل كلوب بارك الله مخي تاع في الحساب دونك احسبوا وحدكم اي لا ابخي سي سبارك كلوب شنو اللي باش نجموا يعملوا باهي دونك احنا في التي او تي في الفورماسيون تاع لي كود جونيور كيف نخدموا نعملوا ان برين ستورمينغ سور لو تشالنج اللي هما باش يخدموا عليها كلي جون هذاك دونك لي جون هذوك باش يخدموا على ان تشالنج كومان كالكو سوا الغوفرنورا فين هو موجود وكل كلوب في الاخر il devra organiser un jury pour choisir une équipe qui va le représenter à la finale. Et il y a la clôture, اللي احنا نسميها Spark Challenge, où une équipe de chaque club dit قدام un jury pour pitcher son idée de projet qui est bien ficelée, avec un business model canvas, avec une présentation, معناها une idée qui est bien élaborée et défendable قدام un jury pour choisir 3 équipes lauréates. C'est ce qu'on appelle donc le Spark Day. C'est le Spark Challenge. Le Spark Spark Days, Challenge. c'est le programme Spark, il est défalqué en Spark Days, نهارين, plus Spark Club اللي هو يخدم على طول العام. D'accord, très très bien. Ben, à part هذا خاطر نعرفوا تبارك الله فونداسيون بيات عندها plusieurs événements. Donc quels sont les upcoming events déjà الناس باش تحل عينها وتس كان فما شي حاجه يشاركوا فيها. D'accord. Ben, donc انا خليني نكملك في الشان دو فالور نتاع l'axe entrepreneuriat. Donc 15-18 ans on a le programme Spark. يكبروا شويه يبداو étudiants هو تاو il est en cours ça y est le programme il est lancé c'est Open Startup Tunisia. Il est la fondation Biat partenaire fille donc c'est يجيبوا des étudiants باش يخدموا على des idées de projet في tout ce qui est social. ومن بعد l'équipe qui gagne تطلع لكولومبيا باش البيتش مع d'autres équipes اللي جايين à travers البلدان الكل من العالم. يكبر شوي اللي هو عندنا هذا توا باش يجي في janvier on va lancer le plus grand concours de l'entrepreneuriat. Janvier 2019 c'est Blue Masters اللي هو c'est un concours dédié aux porteurs d'idées, aux start-upers et ceux qui ont des entreprises sociales باش pour les booster, pour les aider. عندهم les formations, on a des formateurs de très haut niveau les jeux ils vont être sélectionnés donc ils vont bénéficier d'une formation de très haut niveau plus إذا كان يربحوا في jury 2 ou jury 3 معناها يتعداو les 3 rounds تاع جوري ثم دي كاش برايس اللي قيمتهم 360 تري بيان وابار هذو ما فماش حاجات اخرى en gros في الكولتور ولا حاجه في الاكس كولتور عندنا فيت دو لا ميوزيك اللي هي في جوان بور لي جون تالون اللي يبداو يفول معناها يحبوا يقدم معناها يحبوا يفول جوي قدام وعلاش وهذا سي تري انتريسون لخاطر يا بوكو دو ستارت ابور دانجينيور اللي اكتشفت فيهم موهبه كبيره الميوزيك والكولتور والله عندنا مواهب طياره عندنا مواهب طياره في تونس en tout cas c'est très intéressant tout ça اللي يحب يعرف اكثر معلومات على الفونداسيون بيات ولا يتبع لي dernières nouveautés. Est-ce qu'il y a une page Facebook, un site internet? Ben, on a une page Facebook, bien sûr, Fondation Biat, ou on a la plateforme interne www.fondationbiat.org.tn. Ils s'inscrivent. La plateforme, qu'est-ce qu'elle permet aussi? Quand tu t'achètes tes centres d'intérêt, ou à travers les centres d'intérêt, à chaque fois, tu reçois un email, puis tu un projet qui est susceptible d'être intéressant pour toi, voilà. Au moins, tu es au courant des événements de la Fondation. Très très bien. Madame Siham Chakroun, chef de projet Axe Entrepreneuriat à la Fondation Biat. Merci beaucoup d'avoir accepté notre invitation. Merci. عندكم معلومات الكل كان تحبوا تمشوا على الانترنت وعلى الفيسبوك pour savoir quels sont les upcoming events. Vous êtes تفهموا أكثر le rôle de cette fondation là. هذا اللي عنا جمعة ذا في دي جي كلوب ملتقانا جمعة جاية باي باي. دي جي كلوب مع وليد نفاتي.
برعاية اليوم بالعرض سمارت ADSL اكسترا توب نت تحط على ذمتك اقوى لي ديبي ان illimité وباحسن الاسوان. ال 8 ميجا ب 34900. توب نت very internet people.